sinat kuthumlai panda Y4 phainai bwskangni salmari 8 tarik ni siming 10 tarik jora November ni Korbuk Amchoi Pastor Amchoi ni Korbuk mo thawo Korbuk Presbytery mo thawo chung yasaklai tonglayo tabu sini samung rok chung khailai tonglaikho aini bagai tibra hasteni joto Kristoni samung tangpal adong rok nograi rok tai kubun sinodongni joto adong rok mobo sini korbuk mo thawo sini korbo amchoi phai bi sinod ni kuthumlai pandao phai manjakna ni bagai kaitoni mung torona ni bagai jotoni thanibo kobokpung te lam sokmung yapharo malai kok kalainya roh Martin moderator sini ini tabuk nih bijang kha pastor kembali pastor pilkar mari abang bagui bisa hermano
Señor.